Bismillahir Rohmanir Rohim. Báiyain ókkol, tinnán hásolot asé dé endilla, ziín niki honó uggwá insánor bútore asé dé óile manúic bái imanor mazaré fa. Tinnán hásolot ín ki ki hoiyóre báiyain? Ek lombor mazé óilde, Allah taala Rosul baade duniyar zeddún ciz asé, beggúnottún aró Allah taala Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhábbot dilor mazé zomon. Íballa bóli muhábbot beci on. Dui lombor mazé óilde, manúicoré ar uggwá manúicoré muhábbot gorón, sirif Allar waste muhábbot gorón. Tin lombor mazé óilde, honó uggwá manúic musolman ói baade kaferor toraf firi zan nanóre nafosón buzón. Zeén niki uggwá manúicoré zodi oinor mazé di félai dite óile hondilla nafosón laibo, honó ki oinor mazé tákte bóle saibó né? Nosaibó. Endilla nafosón buzón. Tóile tinnán hásolot ín zar bútore tákibo, manúic íbaye imanor mazaré faibo. Tóile acá gorí añárar bútore hásolot ín aibó. Ehón gúm zaibar thaim óiye, gúmor dua fori na. Allahumma bi ismika amutu wa ahya. Ibá óilde gúm zaibar okto fore dé dua, ibár mani óibo dé, ó Allah, tuáñr nam loiyóre aññí mori ar aññí ziyata ói. Allahumma mani ó Allah, bi ismika, tuáñr namor sáñte, amutu, aññí mori zaigói, wa ahya, ar dase ziyata ói. Báiyain, buzón asé né? Faille añára dua bá, incállah, fottí zonne gúm zaibar okto foriyum. Tóile hás gorí onorár ID ókkol share gorí aibá diriya TikTokor babute. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain ókkol? Acá gorí onora gom asó, alhamdulillah, aññí gom así. Hás gorí báiyain, añár zibá niki TikTokor account asé, ibá freeze ói giyé fán lager. Hás gorí aññí onorár hát mazé saito gile onora ibáre dede, agor dikká dede, cúndor gorí ere 1000, 2000 endilla view de endilla gorí ere onora saile faribá. Beci beci zodi like goró dé óile, beci beci share goró dé óile, ódode agor moto, ódode ki ói zaibói. Onorár hañsé añár video ókkol beggún hañsé ai zaibói. Te ya ar mone hone hofen ói giyói. Kiyólla honíkka nosar. Bout age asé, kissú din dóri hotá ókkol hoiyí, honíkka fúne dahá nozar. Tóile acá gorí onora ibáre asé like, comment, share gorí ore, ódode agor moto asé service gorí diba buli acá gorí. Aññí yó just report goijjí. Ódode asé, añár hát, mattún asé, honó hotá asé, endilla mistake faiyé dé óile yián. Aññí asé report.